A hmasabik ah caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Sunpar lingannak vialte amah nih co dih ko seh. Hi video rak zohtu nulepa vialte hna, nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh timi kha pakhatnak van chim ka duh. Pathian nih lam kan hruaitu zan caan ah kan i ruahṭi dingmi cu Jesuh Khrih vancung kai ni timi Ascension Day an timi tawite von langhter ta ka duh. Jesuh Khrih he pehtlai in hin Khrihfami hna nih zumhning phun sarih kan nei. Cucu zeidah a si ti cun a pakhatnak cu Jesuh Khrih hi taksa in vawlei a rat hlan hin zungzal in a rak um cangmi si. Zungzal in a rak um cia cangmi Jesuh Khrih hi a si timi Khrih he pehtlai in kan zumhning pakhatnak cu a si. A pahnihnak cu zeidah a si ti ahcun Jesuh Khrih hi ngaknu thiang nih hrinmi a si. Pa ci tel loin Thiang Thlarau hmangin ngaknu thiang i hrinmi a si timi Khrihfami hna nih Jesuh Khrih kong ah kan zumhning pahnihnak a si. A pathumnak cu zeidah a si ti ahcun Jesuh Khrih vailam cungah a thihnak. Khrih vailam cungah a thihnak hi ruah lopi in a cang sualmi thil a si lo. Cun a duh lo na buin an tlaih i Jesuh Khrih kha an thah i vailam cungah a thi a si lo. Zei Pathian nih hlan kan tein Khrih vailam cung i misual a khamhnak ding, a thihnak ding hi khua a rak khan cangmi si. Khrih hrimhrim nih a nunnak kan caah hin a pekmi si timi kha a pathumnak ah kan zumhmi cu si. Cun a palinak ah zeidah kan zumh ti ahcun Jesuh Khrih cu a cawnpiaknak le khuaruahhar a tuahmi hmang hin Pathian a sinak ti hi kan hmuh a sinak hi kan hmuh khawh. Ka cawnpiaknak hi ti Pa sinin ka hmuhmi si keimah duhning pakhat hmanh ka chimmi um lo ti. Cucaah cun Jesuh Khrih cu Pa nih a thlahmi si. Thlahtu a ngei. Cun a tuahmi khuaruahhar vialte nih hin zeizong vialte tuah khotu Pathian a sinak kha a langhter. Cucu Khrih kan zumhnak a palinak cu si. A panganak ah kan zumh ṭhanmi cu zei si ti cun Jesuh Khrih cu cun vailam cung a thi i a thih hnu nithumnak ni ah Khrih hi thihnak tei in a tho ṭhan timi hi Jesuh Khrih Khrihfami hna nih kan zumhnak ah a biapi takmi a si ve. Jesuh Khrih thihnak in a thawhṭhannak hi a lam tampi in tehte Bible chung zongah tampi kan nei i Pathian nih caan rem a kan ti ahcun thihnak in a tho ṭhanmi hna Bible chungah minung tampi kan hmuh khawh i cu hna kong cu kan zoh ṭhan te hna lai. Cu tikah tampi in Pathian nih caan rem a kan pek ahcun ruah khawh le chim khawh kan i zuam te hna lai i Jesuh Khrih hi nithumnak ni ah a tho ṭhan hrimhrim ko timi hi Khrihfami hna nih kan zumhnak ahcun Khrih kan zumhnak a biapi tukmi panganak a si. A paruknak cu zei si ti ahcun Jesuh Khrih cu thihnak in a thawh ṭhan hnuah lamkaltu a ngan pakhat a hme pathum ah kan hmuhmi cu ni 40 vawlei hin khua a sa rih i a cawnpiak rih hna timi kan hmuh. Cu a cawnpiak hna i ni 40 a tlin in ni 40nak ni ah zei vancung ah a kai. Jesuh Khrih hi vancung ah a kai ṭhan hrimhrim timi kan zumhnak ah paruknak si. A pasarihnak cu zeidah si ti ahcun cu van a kaimi Jesuh Khrih cu a rak ṭum ṭhan hrimhrim lai. A mithiang hna lak awkah a pennak dirh awkah hin Jesuh Khrih hi a rak ṭum ṭhan lai timi hi kan zumhnak a pasarihnak cu a si. Hi tuzan ah kan zohṭi dingmi cu a paruknak Jesuh Khrih van kainak kong hi a si. Zeiruangah mah hi ka von thim ti ahcun Khrih he pehtlai in hin zumtu hna nih sunglawi ngai in kan hmanmi ni a um. Cu zei a si ti ahcun a chuah ni, a chuah ni kan hmang, sunglawi ngai in kan hman. Cun sunglawi ngai in Jerusalem a luhnak zong hi kan hman. Cun zei Good Friday kan timi zong hi kan caah thihnak zong hi zumtu hna nih kan hmanmi ni ah ai tel. Good Friday timi God's Friday tiin a ra i zei ruangah dah God kha good ah thlen a si ti ahcun thihnak lonak thisen chuahnak a si na tiin Pathian nih Khrih vailamtahnak hmangin misual a kan khamhnak thil a kan tuahpiakmi a ṭha tuk e tiah God timi kha good ah thlen si a ṭhami Good Friday tiah ai thlennak cu si. Cu zong cu zumtu hna nih philh awk zong a ṭha lo i sunglawi ngai zong in kan hman tawnmi ni a si. Cun a thawh ṭhan ni. A thawh ṭhan ni zong Khrihfabu kip ah sunglawi ngai in kan ti khawh tawk cio kan hman. Cun a donghnak kan hman rihmi cu Jesuh vancung kai ni hi a si. Jesuh vancung kai ni belte hi cu hi vialte chungah hin philh awk a ṭhalomi ni a si natein Khrihfabu tam deuh ahcun sunglawi ngai zong in hman a si lem lo. Cun zumtu cheukhat nih Jesuh Khrih cu thihnak a thawh ṭhan hnuah vancung ah a kai timi cu a theih zong kan theih ve ko nain kan lung ah um ti lo. Zeitik ni ah dah kai ti zong kan ruat ti lo. Cucaah cun mah theng te ka von i thimnak si. Jesuh Khrih cu thihnak in a thawh ṭhan hnuah ni 40 vawleicung an khua a sa i ni 40 a van phak tikah a zultu hna cu a kawh hna i a donghnak bik bero bero a vuihtak hna, bia a cahtak hna ti ko sih. A cahtak hna i cu a dih tikah cun Jesuh Khrih cu an hmuh ngan tiah vancung ah lak a si timi kha lamkaltu a ngan pakhat a hme pukua ah kan hmuh. Hitihin a ṭial. Hi bia a chim dih in an hmuh hngante ahcun vancung ah a kai, cun minmei nih a hun phenh i an hmu kho ti lo. Jesuh Khrih nih vancung ah a kai lai tiah bia tampi a cahtak hna. Cu a cahtak dih hnu ah cun vancung ah an hmuh ngan tiah a kai tiah Baibal ah kan hmuh. Cu a kai ni cu tukum caah cun a ra lai dingmi May ni 13 nilini hi Jesuh Khrih van kai ni a si. Cucu Ascension Day tiah min an pek i ram cheukhat ahcun public holiday ti ngah hman a si. Hi ni hi sunglawi ngai in Pathian biaknak le thangṭhatnak ah hman a si timi ka von langhter ka duh. Jesuh Khrih vancung a kainak hi a sawsawh a si lo. Cun ruah lo pin a cangmi thil zong a si lo. Elijah le Enoch an nung bu vancung an kai bantuk zong si lo. Jesuh Khrih vancung a kainak hi Pathian nih plan ṭha tein a rak suai ciami chungah a si. Jesuh Khrih hrimhrim nih Johan a ngan 13 hna, 14 hna, 16 kan rel a si ahcun vancung ah a kai ṭhan lainak ding kong hi a thih hlan tein a rak chim chung hna. Johan a ngan 16 a hme 28 hi ka von rel hmanh lai. Johan a ngan 16 a hme 28 ah tihin a ti. Ka Pa sinin a rami ka si taktak i vawlei cungah hin ka ra. Atu cu hi vawlei hin ka chuak lai i ka Pa sinah ka kal lai, tiah a ti. Jesuh Khrih nih a chimmi cu a nun lio tein keimah cu Pa sinin a rami ka si ti. Zeidah tu ah dah a rat ti cun Jesuh Khrih cu Pa nih rian khinhmi a si. Misual vailam cung i khamhnak a rian kha a lim dih tikah Jesuh Khrih cu zei a ratnak a inn ah a kai ṭhan. Phundang kan chim ahcun khual tlawngmi bantuk si. Khual tlawngmi nih khual an tlawn tikah an khual tlawnnak hmun i ni nikhat khat cu inn ah kir phung si. Cu bantuk cun Jesuh Khrih zong hi vancung in a Pa nih a khinhmi rian a tlinh dih hnu ah zei a inn ah a kir ṭhan. Cucaah cun Jesuh Khrih van kainak hi Pathian nih planning a rak suai ciami chung lawng tein a si. Ruah lo piin a cangmi thil zong a si lo timi kha van chim ka duh. Zei ruangah dah ka chim ti ahcun cu nih cun zumtu hna kan caah hin ruahchannak ngan taktak ruahchannak duhnung a kan pek. Cucu zeidah si ti ahcun Jesuh Khrih van a kai lio cu zultu hna nih hei ti an zoh cuahmah lio ah minung pahnih an ra i puanrang aimi minung pahnih nih hitihin bia an rak chim. Lamkaltu a ngan pakhat a hme pahra in 11 ah tihin an ti. Annih nih a liam riahmah kha an cuanh ko lioah cun puanrang aih in minung pahnih an pawngah cun chikkhat te ah khin an rung dir i, Galilee mi hna, zeicahdah van lei zoh in nan dir ko? Nan sinin van ah a kaimi Jesuh hi van ah a kai nan hmuh bantuk te hin a ra kir ṭhan lai, tiah an ti. Cuti zultu hna nih Jesuh Khrih an zoh cuahmah lioah cun vanmi hna nih an rak timi hna cu a kai nan hmuh bantuk tein a rak kir ṭhan lai ti. Cucu ruahchannak duhnung a si. Vancungmi hna nih hnemhnak bia Jesuh nih a kaltak hna tikah hnemhnak bia an rak hmanmi cu nan hmuh bantuk tein a kai lio nan hmuh bantuk tein a rak kir ṭhan lai timi a rak kir ṭhannak bia in vancungmi hna nih zultu hna kha an hnemh hna. Cucaah cun nihin ni caan ah thazaang pek kan duh hna. Jesuh Khrih vancung a kai vancung a kai a biapit tuknak cu zei a kai bantukin a ra ṭhan lai. Cu nih cun kan nun hi hnangamnak rak kan pe ko seh. Tutan ah kan ram zong a buainak tampi a chuak. Ṭihphang in kan um, thi le lonak kan tong. Khuaruahhar vansang kan um lioah hi bia zong hi van hman ve ka duh. kan thin a phang ko lai, kan ṭih ko lai. Amah belte kan lungdong hlah usih. Zumlotu hna nih an ṭih ning bantuk in ṭih hlah usih. Kan thazaang i ṭhawnter rih ko usih. Kan ralṭha rih ko usih. Zei ruangah? Jesuh Khrih vancung ah a kai bantuk te hin a mithiang mi hna lak awkah a rak ṭum ṭhan lai timi bia in thazaang pek kan duh hna. Hi bia hi Paul hrimhrim nih thazaang peknak ah midang zong thazaang peknak a hman i cun anmah hrimhrim zong anmah an nun lio an chan lio a zei harsatnak fakpi in an tong, temtuarnak teminnak fakpi in an in i zei ral ṭihnung lakah an kal tikah Jesuh Khrih hi a ra ṭhan lai timi biatak hin anmah le anmah thazaang an i pe i cu nih cun ralṭhatnak a pek i cu nih cun zei intuar khawhnak hna pek. Cucaah cun Thessalon khuami hna sinah Paul nih hitin a chim i kuatkhat Thessalon a ngan 4 a hme 16 in 18 ah tihin kan hmuh khawh. Au thawng, vancungmi bawi bik au thawng, Pathian muko aw thawng cu a hung thang lai i Bawipa hrimhrim cu vancung khin a rung ṭum lai. Khrih zumh buin a rak thimi kha nunnak ah thawhter an si hmasa lai i cu caan i a nung rihmi kannih pawl cu khuadawm lakah khin Bawipa cu van i hung ton awkah pumh kan si dih lai. Cun Bawipa sinah cun zungzal in kan um lai. Cucaah pakhat le pakhat hi bia hin nan tha i nuamter cio u. Paul nih Thessalon cakuat ah zeitindah ti? Jesuh Khrih hi a ra ṭhan te lai ti. A ra ṭhan lai zei? Amah sinah kannih cu zungzal in kan um lai ee a ti. Cu bia cun pakhat le pakhat kha zei rak i hnem u, nan tha i nuamter u ti. Cucaah cun nihin ni caan ah zei bantuk harsatnak dah kan ton? Zei bantuk harnak nih dah a kan tlunh? Kan chungkhar ruangah maw? Kan zawtfah dam lo ruangah maw? Kan fanu kan fapa kong ah maw? Zei kong ah dah kan lungre a theih? Kan lungre a theih zongah hi bia hi von thei ṭhan hna usih law thazaang von ṭhawnter ko hna usih. Zei? Jesuh Khrih hi a ra ṭhan lai. Jesuh Khrih a rat ṭhan tikah cun a mithiang mi hna a sinah zei a kan lak te lai. Cucu zumtu hna nih kan i ruahchanmi a si caah vawlei chung kan nun chung vialte cu cu ruahchannak nih cun kan tonmi harsatnak chungah hin lawmhnak rak kan pe hram ko seh. Nang zong na tonmi harsatnak chungah thazaang in pe seh ti ka duhmi cu hi vawlei hi Jesuh Khrih a chikkhat te a rat i a kal ṭhan bantukin zungzal kan umnak ding si lo i Jesuh Khrih hrimhrim nih nan caah hmunhma timh ah ka kal lai i ka sinah kan lak ṭhan hna lai a ti bantukin Khrih nih hin a mithiang ni hna lak awkah a ra ṭhan lai timi biatak nih hin kan tonmi harsatnak chungin hnangamnak rak kan pe hram ko seh, daihnak, lungṭhawnnak rak kan pe hram ko seh timi kha tawite von langhter ka duh. Cucaah cun ṭih hlah, na lungdong hlah, Jesuh Khrih ra ṭhan lai. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Mi tampi nih Jesuh an zum, Judah siangpahrang tiin a chimmi bia lungtak in an zum. Mi tampi nih Jesuh an zum, Pathian ṭhawnnak a ngeimi an ti. Siseh vailam ah an thlak, serhsatnak bia phunkip he Bawi Jesuh cu hlingnu chin kha an chinter, nangmah le nangmah i kha thir an khen chih. Siseh, thihnak nih a tlai lo, a rak chim tak bang khan a tho ṭhan. Siseh, ni thum a tlin ni ah thihnak cu tei a si. A tho ṭhan cang, Jesuh a tho. Mi tampi caah Jesuh cu an i ruahchanmi a si. Lungtho ngaiin Jesuh cu an zul. Khuaruahhar ṭhawnnak a ngeimi saltangmi hna luattertu an ti. Siseh fung in an tuk i Serhsatnak he thil an ṭha, an hrem Bawipa. Vailamtung cu an putter, a pu kho lo a tlukpi, a cel hrim lo. Siseh, thinak nih a tlai lo, a rak chim tak bang khan a tho ṭhan. Siseh, ni thum a tlin ni ah thinak cu tei a si. A tho ṭhan cang, Jesuh a tho. Mizaw tampi kha a damter, mithi tampi kha an tho. Khuaruahhar in mipi nih an zoh. Mitcaw hna kha khua an hmu i kebei hna zong lam an kal lawm in. Siseh Rom ralkap hna nih Bawi Jesuh cu an tlaih i ti thur an dih. A zultu nih an zamtak, Simon Peter nih a hlawt, an zamtak dih. Siseh, thinak nih a tlai lo, a rak chim tak bang khan a tho ṭhan. Siseh, ni thum a tlin ni ah thinak cu tei a si. A tho ṭhan cang.